Rohingya koumor alem zin niki asé, cótkara 95 zon beiman. Cótkara 95 zon beiman, fañs zon imandar asé de. Toi ín goru moicór dóilla de. Te onora yián buzo. Onora decór mazé, farar mazé, uggúa imam tuailé imam fone, Arab farattú ana fore, aññí nize dekí. Kiyá? Híte insán nái de tolla, háiwan ói giyé de tolla. Ende sailé namor mazé moloi, híte bútore insaniyot nái, háiwaniyot asé. Goru moicíri. Uána há, yiána há, uána há, hono parfés no gore. Híte mane insán no. Sokole tokole moloi. Sokole tokole insán. Mogor insán no, ibá háiwan. Sobse foila. Mastor zin niki asé, cótkara 95 zon beggún beiman ókkol, duhabas ókkol. Ítarare siyasot buza, siyasotdar bóle buze maincé. Cótkara fañs zon asé de mastoror bútore. Ar dun barun ki beggún goru moic. Goru moic nozoror, goru moicor nozore saiba diya. Toi héçe alem ókkole hodún Kuran loiyóre dolil di. Zin aleme su ókkol, goru moic ókkol asé, hítara insán rawal loiyóre Kuranor dolil di. Mogor te dolil híyan te no mane. Dolil híyan te no mane. Kuranor kanun ibá aiccé de mumen musolmanolla. Zitara musolmanor bútore golibo, hítaralla kanun ibá aiccé de. Zibá musolmanor bútore no, zibá niki musolman no, híbar bútore, híba hono kanun, híba no maner Kuranor kanun. Toi tuáñra musolmanor nam di, alemor nam di, nize no mani, ar zonor manibolla hoódde. Toi ine beggún goru moicór bútore. Insán to uggúa dahá no za. Tóile báiyain, cótkara 95 zon goru moic boni giyé goi, ar fañs zon insán asé. Fañs zonottú toksim gorí zin Allar rastar mazé ham gorer, ín mumen muttaki. Allar rastar mazé dan gorer, Allar rastar mazé taawun gorer, Allar rastar mazé lamiyóre jan dibolla laimme, e hín hoóde mumen. Aziya hé mumene 6 bosór foijjonto awaz dedde, goru moicóre awaz dedde ri. Ó insán, ó koum, tuáñra dec, tuáñra nize mehénnot zodi no goródde óile, nizor átor mazé zodi laçí no lodde óile, nize zodi jan diyóre no lodde óile, tuáñra dec tuáñra no faiba. Tuáñrare gulam, gulam banai rakíbo. Aziya ho bosór? 6 bosór, 7 bosór, 8 bosór. Te goru moicóre duwa dui tiya diyóre awaz ki diye abar? Hóde hóram manúic. Zine hóram manúic hoiyó hín beiman. Hín musolman no. Aziya beggúne gór gór zodi hátiyar loita, beggúne zodi hátiyar dóribolla neilta, beggúne zodi ARSA alikin bointa, aziya tuáñrare Moge mari faittó né? Tuáñra de ARSA alikin dóri dóinna. Hóram manúic buli hoiyóre, ARSA alikin uggúa mari farer né honíkiye? Sá hoó sai. ARSA alikinore ziri fuanir mazé Bangladecor hókumot óiti, e Ruáingar dalal tabbi óiti, beggún dahait óiti, beggún miliyóre maitté saiyé de 15 zon maincóre mari no fare de no, tará hozone 50 zon hálak ói giyói. Toi tuáñra Allaré meheman bonowái, Allar hókum manowái, héen hoi hoi 8 bosór tuáñrare dawot diyé. Dawot kobul hone, hozone goijjó? Ó Ruáingar namor mazé goru moic asé de goru moic ókkol, hé? Bolot ókkol. Hé? Bolot ókkolore Kuranor dolil dile ki óibo? Bolot ókkolore mosala cíkaile ki óibo? Ó goru moic ókkol, ar insán no hoiyúm, Ruáinga no hoiyúm. Tuáñrare Kuranor dawot dile ki óibo? Dhoóñr dhoóñr guruf bañdí bañdí mosala cíkadde, goru moicor mosala cíkai ki faida asé? Tui de honó mosala cíkadde no, tui nizor foicá hámaibolla. Romzan aiccé, more kessú do, engori tiañ tulibolla. Ó beimanor fuain ókkol, alemor namor mazé beiman ókkol asó de. Aijja tuáñra jihador nam diyóre, hé? Jihador awaz diyóre koumore zodi buzáita, koum insán boniyóre, háiwan asé de, háiwanottú insán boniyóre kessú kessú to bointo. Aijja tuáñra ki goillá? Mondur mazé ziín asé manúic, hín beggún ekkattá goríyoré IDP kemor mazé gelaibó. Ankorir thaimor mazé. Héçe Allaré, añára dua goró, Allattú mago, héen goillé óibo né? Ó goru moic ókkol, ar Ruáinga fúda no hoiyúm. Ó goru moic ókkol, tuáñrare aró maruk. Zodi kolma fori musolman ói tiyodde óile, tuáñralla dua asé de, añárar dua nái. Tuáñralla IDP kemp gelaibó. Ya buzó goi, ya dawot do goi na, ya alem kúlo goi na, madani cút ókkol. Sudir beiman ókkol. Etolla onora iín no buijjó, Bormar hókumote añáráre bálai goríbo, Mog bagiye bálai goríbo, iín honódin no buzíba. Ziíne buijjó, e háiwanor fuain, Mog bagire ti manúic dór, folanare manúic dór, iín kiyólla? Kiyólla diyó de? Tuáñrare maribólla né? Kiyólla diyó de manúic? Hé? Yá tuáñra basi farór né? Te hétolla tuáñrare training dito hoilam de. Tuáñrare honó kessú goittó hoilam de no. Tuáñra hókumotor nam diyóre ziín dhaháit asé, zalem hókumot, híbar hañsé zaiyóre tará zeto dhahá tuáñra training do hoilam de. Hátiyar dóribolla training do hoilam de, tuáñra goru moic. Insán bono goi héen hoilam de. Te tarar bálai gorér, héen hoódde manúic zetará niki asó. Añí onorá ekkán masal diyóre hotá hoi. Añár góror mazé, añáttu 10cán gór asé, añár góror mazé hodún musáfer asé. Musáfer híinoré añáttu zedún saman asé, hándi fatil asé, beggún zodi dile, honó kisimor hóuf asé né? Tará háibo de, loibo de. Honó loi zaito no faribó. Ó ze añára tó táibo. Tará hótom ói zaiboi. Hé niyote diyé de tuáñrare. Za kessú der, uikká gorér, ikká gorér, en gorér, en gorér, bálai gorér. E hé niyote der de. Ó beiman ókkol, ziín beiman ókkol ói giyó goi. Goru moic boni giyó goi insán. Tuáñrare hoiddé, gór gór, zon zon zodi hátiyar dóribolla no nelot dóile, tuáñrare insáne hoó no zaibo, háiwan. Tuáñrare aijja rate háiwan hoiyum de. Hátiyar dóribolla beggún nelo. Gór gór, aníle Arkanor zobinor mazé, zobinor malek no kolaiyó. Gór gór, ar to kessú no lager, foicá no lager, kessú no lager. Zan dibolla nelo. Tóile dec faiba de, ar noile beggún añçi beggún golaibo háilla. Zodi tuáñra insán boniyóre kolma fori Allar rasta mani neli zogói dile, tuáñrar zobin tuáñrar áte táibo de. Ar noile yían to kiyamot bor gulamot táa foribo. Añçi beggún táa foribo. E nafak alem osu ókkol, beiman ókkol, Kuranor dolil dódde, beiman ókkol, tuáñra ki Kuran buzó de? E ki Kuran buzó de tuáñra? Hín imandarolla Kuran Córif ibá kanun boi boi fosai de. Zítara no mane ítaralla ki Kuran ibá kanun? Ítaralla ki Kuran kanun fúnodde ítarare? Beiman ókkole ki Kuran kanun fúnodde uçái? Tui nize baze mui beiman. Tui Kuranor kanun ki zanodde? Ki Kuran mani buzodde? Tui nize beiman, ar zone kengori imandar, iman ola banaibi? Etolla thík ói zogói, iín félai do, torika félai do, musolman bono, musolman boniyóre hátiyar dóri zominor malik óibolla kucíc goró. Baiththá hotá mazé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.